Selâm aleyküm, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 1034-nci künü devam etmekte. Studiyada men, Şevket Namatullayev, çalışmaqtam. Bugün Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi terrorizmde qabaatlanğan dört qırımtatarınıñ şikâyetini baqıp başladı. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Aqyarlı Ruslan Zeytullayev, Rustem Vaitov, Nuri Primov, Ferat Seyfullayevni Rusiyeniñ Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi Hizb ut-Tahrirge alâqası bar dep terrorizmde qabaatladı. Mahkeme Zeytullayevke yedi yıl apis cezasını, üçüne ise beşer yıl belgiledi. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bizim Qırım tatar halqımız ve bütün dinli balalar, bizden Rostovdan sizge büyük selâm. Allah sizge yardımcı olsun. Allahqa emanet oluñız. Amin. Ukraina parlamentiniñ insan aqları vekili Valeriya Lutkovskaya tünevin Aqmescit taqiqat izolâtorında tutulğan Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznen körüşken. Ziyarette Rusiye zenaatdaşı Tatyana Moskalkova da iştirak etken. Bu körüşüvni keçirmek içün bir qaç ay devamında muzakereler ötkerilgen edi. Lutkovskaya apiste tutulğan 42 Ukraina vatandaşı ve siyasiy mabüslernen körüşmege istegen, lâkin tek üçünen körüşmege ruhset bergenler, olar arasında Ahtem Çiygoz da bar edi. Ukraina şarqındaki ATO zonasında qırımtatarı Ruslan Mujdabayev vefat etken, o 60 yaşında edi. Cebe arqadaşları bildirgenine köre, adamnıñ yüregi toqtağan. Mujdabayev Kiyev Maydanınıñ başından soñuna qadar keçkendir, andan ise birden cebege Ukraina şarqına göñülli olaraq Afğan yüzlüginden ketken soñra Aydar batalyonında hızmet etken. O, Qırımnı işğalcilerden boşatmağa ümüt ete edi. Merhum bu künleri Kiyevde defin etilecek. Otstoyali Maydan. Načalas Donbass. Maydan başlağanından berli daa evge barmadım. Eki yıl oldı. Qırımnı biz bermedik ve bermeycekmiz. Qırım bu Ukraina. ATO ötkerilgenine qadar qartaymağa aqqımız yoq. Men 60 yaşında olsam da, mındam. Bir gençni olsa da, cenkten qurtara bilem. Cenk bu gençlerniñ işi degil, büyüklerniñ işidir. Qırımğa da mıtlaqa qaytacaqmız. Keriç köpürini qurmaq mümkün, lâkin o çoq turmaz. Bu aqta Rusiye ilimler akademiyasınıñ eksperti Yuriy Medovar bildirdi. Onıñ sözlerine köre, taa sovetler zamanında Keriç boğazında tedqiq keçirip, köpür qurulış leyhasını tasdıqlamağanlar, çünki şu yeriniñ geologiyası pek mürekkeptir. Rusiye prezidenti ise köpürni 2018 senesiniñ soñuna qadar qurıp bitirecegini işandıra. İnşaatnıñ fiyatı 227 milliard rubleni teşkil ete. Tam grezevıy vulkanizm. Suvda çamur yanardağları bar, anda suv altı ufuqta yerleşe, suv astı ise dağıla. Olar svayalar qaqacaqmız deyler, anda svayalar urmağa olmay, çünki bu deñiz, anda suv astında tahminen 80 metr qalınlıqta balçıq bar. Bunen beraber, deñizge Don ve Kuban özenlerinden suvlar tüşe, olar ise buzlay, bu ise furtuna vaziyetine ketire bile. Şimdi olar yalıda işlerni alıp baralar, soñra ise açıq deñizde işler ötkerilmek kerek, bu ise asılında başqa mesele. Köpür qurulışı boyunca leyhağa ekspertiza ötkerilmedi, çünki ekspertiza neticelerine kimse mesüliyetlikni öz boyununa almağa istemey. Bu qurulış Azaq deñiziniñ canlılarını öldüre, bunen beraber Qara ve Azaq deñizleri arasında suv deñişüvi bozulacaq. Er şeyni qurmaq mümkün, lâkin onıñ fiyatı ne qadar olacağı ve o ne qadar turacağı, diger mesele. Fidançıq bala merkezi qış bayramını bağışladı. Balalarnı oyun, yır, çeşit konkurslarnen eglendirdiler. Teselli ve Yıldızlar ansamblleri çıqışta bulundılar. Tasil ve inkişaf merkeziniñ şegirtleri ise çeşit numayışlar taqdim ettiler. Fidançıq merkezi dörtünci yıl faaliyet köstere, anda yüzden ziyade bala qatnay. Olarğa ocalar ana tilini, ingliz tilini ögreteler. Balalar şiir ve yırlar ögreneler. İşanamız ki, biz Qırımda, Vatanımızda yaşap, başımıznı köterip yaşarmız ve bizim kelecek nesilimiz. mında yetişir ve men inanam ki, bu balalar arasından İsmail Gasprinskiyniñ, Noman Çelebicihannıñ, Bekir Çobanzadeniñ işlerini devam etecek nesil ösip çıqar. O qadar çoq musafirimiz, o qadar çoq dostlarımız keldi birinci kere balaçıqlarğa baqmağa. Amma balalar da sevinip, olarnıñ ögüne çıqıp yırladılar, şeñlendiler. Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı künler tileyim. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Daima biz ile oluñız.